Ebyona byatandikana okushaba okwakwebembiremu team ya Praise and Worship kurga itendeshera Bishop Stuart University amashomero agarengera 20 nugo gaika omwanya ogwo ogwavugamba Senior Secondary School omurwampara. Ekiterane ekyerize ebiro bina ekyahweriza omu butongore kyanjitambura mutwe akankukira okwehara ekibe. Hariho kindi, our expectation is to sin no more. Buri kintu kine muheru mwene lizoba ere muheru yekibi omurubugamba kandi tubugamba yonka neite twenda bakuruga heru yayo ebe muheru yekibi. End of the day you should not go back as you came. Tumterera ngo mungano zamani. Hata injiri nangu itwa bingi twaye kurire ni twenjiri tujikunda kandi bingi tujimanya. But more importantly is to save the souls of these young faces I have seen. Bendezo bugwaje omwishomereri kandi mukama aliyo muwezo wanyu mukama simwe amina. Kandi niyenda n'abasomesa bakwatanise n'abana babo abakunde aho kunda kuri kine kikurema ntabwo cyo mukama abayambe abakwase. Ekiterane cyawa ombutongore abeji abarengere 10-14 bekirize Yesu kuba omujunu wabo. Nino kwikiriza kandi ikindi kutekateka ngo ebire byaza kurataho twija kugira abana barungi abiruhanga rukureba akasima kandi wakashemererwa ngo ubuzima ko ruhanga kina mwabe. Omugande omureberezi wa katano wa Nkole Diocese Right Reverend Dr. Fred Sheldon Mwesegwa Associate Professor yahenangiriza abatura omburisa wanombe okosa amarwaro bongere kumanya ibikufa ahamiviri yabo n'munonga cyayika abikwatine n'endwara. Shanga umuntu mu kibera koresha abo kumanya bya koresha kashanga ine 270 abo kumanya bya koresha no kumanya aho nobori hi na no kufa igera unamazima rufuwe kandi nekirajuru konka kandi omwe rufu ezi tukuba ntureba kunogera ngo tongera amani omubyo kureberera by'amagara ebyabashaho kikabire nikiyamba munonga okora ekanisa yakorogwayo ishomero rukoziro gwaryo ngwe no muzire ni wamanye ngo yuno mwoga gwawe nko muzire. Bishop Sheldon Mwesegwa ogamba ebinebindi yaba ayebembira omukoro go kutema kono abaronde bishatu abo burisa bwanombe Bana batabafutebwa hemukona nubwo musingi gwekanisa nyensya. Reverend Canon Dennis Mwine Kizinduka akidikon wanombe hari obutumwa obuyahereza abo abatebwa hemikono. Abana babarga kutebwaho okukora bine mico mirungi barutina ruhanga kugira ngo nyensya bagume bari abumugasho kandi bazi gukora ekanisa yabo. Ngenda kushaba kusima na abadikoni mwito muri sawitu habo kutuwebemberaje kandi akatuletera kukwatanisa ikitumire twatunga. Ahabwa TV West ndisenyomo Gideon na Sengendo Abdul Karim.